Club Junta, building better Africa. Moni Amalawi konse kumene muli. Ine wanu nzano mwana wanu mbale wanu Club Junta. Ndili pano ndithu kwa tsiku la lero tigawanepo ziwiri zitatu. Monga mukudziwa kuti apa DPP yalowa mboma, ndipo kulowa kwa mboma yalowa ndithu dzuloli. Ndi pamene alumbiritsidwa tithaonena kuti lero kuyambira lero president amene akulamulira sopano kapena kuti president wa dziko la Malawi ndi Professor Arthur Peter wa Mutharika amene ali president iso wa chipani cha DPP. Chipani chija chimene chili ndi simbo kapena kuti logo ya chimanga chokwana chinayi. Ndipo pali nkhani zambiri zimene zasogoledwa pamene mkulu ameneyi atangolengezedwa kuti wawina. Wani, china yamba kuchitika ndi chani? Kunayamba kumveka manong'onong'o kuti yayi chimanga chatsika. Misika ina ndi ina ndizoona adi kuti yatsika. Ine ndikupasani chitsanzo nditafika komwe kulowa Shire. Ndinapezanso ndithu kumeneko chimanga chinali cha ma 75 koma chatsika ndithu ndikufika ma 65, which means chatsikabe ndi 10,000 Malawi kwacha, imene ili ndalama yambiri. Yes, kulowa kwa Professor Arthur Peter Mutharika pali zinthu zingapo zimene zachitika, ndipo zina tikuyembekezera kuti zichitikabe mtsogolomo. Pakali pano ndifuna ngokutengerani nkhani imene ili mkamwa pakali pano yokhudzana ndi Enoch Chihana. Honorable Enoch Chihana ndi mkulu mmodzi amene ali oyambirira amene anapanga endorse Professor Arthur Peter Mutharika, ndipo anachita kunenetsa kuti ine ndilokonzeka kugwira ntchito limodzi ndi DPP ngati DPP ikufuna. Ngati sikufuna chabwino koma ndilokonzeka kugwira nayo ntchito limodzi ndi cholinga choti tipulumutse Malawi, tisakhale ni nkhwidzi, tisakhale ni mtima ofuna kuti basi tidye nawo kuti basi ineyo ndikhale president kapena kuti nditchuke. Nkhani zotchuka zonotchuka kale, wakhala kudya kunimadya kale bwino. Kunyumba kwanga mavuto aliko koma sukutibe angafananebe ndi mavuto amene Amalawi ambiri akukumana nawo. Ambiri mwa Amalawi amene tinawo m'dziko muno mavuto awo ngochulukitsitsa kuposa anga. Motero ndinako kuthekera kugwira ntchito limodzi ndi chipani chimene chikuonesa kuti chili ndi mphamvu kuposa chipani changa, ndigwire nacho ntchito mpaka na tipulumutse dziko lathu la Malawi mu ng'anjo ya moto. Kunena kuti kuyipulumutsa kuchoka ku Igupto ndikutanthauzatu kuyipulumutsa dziko la Malawi kuchoka m'manja mwa chipani cha MCP, Malawi Congress Party. Tsono mkulu ameneyi ukwawoko amayimiriranso ngati wachipani, amayimiriranso ngati member of parliament kapena kuti MP ku chipani chake chomwechi cha Afford. Ndipo iyeyu ku chipani chake cha Afford sanapita kukapereka ma nominations paper awo, koma ananenetsa kuti yayi ife tigwira ntchito limodzi, tipanga alliance, tipanga mgwirizano ndi chipani cha DPP, tonse tiyendere limodzi. So nkhani imene yavuta kwambiri ndiyoti bwanje mkuluyu atapanga chiganizo chimenecho, kwapezeka kunena kuti DPP yachimva mophatikizana ndi president wawo Professor Arthur Peter Mutharika kunena kuti tikuyenera kumpasa mkuluyu a token of appreciations. So kumuthokoza kwake tipange bwanji? Muthokoza kwake tikuyenera kumpasa mpando wina wake mbomamu wa second vice president. Ndino malamulo akuti chani kuti munthu akakhala second vice president? Malamulo akukamba kuti chani? Pamene chipani cha DPP mophatikizana ndi president wa chipanichi komanso president wa dziko lino la Malawi ngati angamupatse mkulu ameneyi udindo wa second vice president, ndiye kuti akuyenera kusiya udindo umodzi umene uli wa member of parliament, chifukwa ku parliament sikumafunika munthu amene ali ndi udindo ku boma. Sakufunika munthu oti ali ndi udindo ngati wa vice president iwo. Akuzokhala ndi udindo wina, koma ukakhala udindo wa vice president ndizosatheka, chifukwa pamenepo iyeyu sangaendere limodzi ndi timuyo molongosoka.
malamulo akunena kuti akhonza kutero, ndiyeno ngati angakhale second vice president motero ndi kuti ameki akuyenera kupangisaso zisankho kachikena, akuyenera kupangisaso mavoti ena, kapena kuti kuyenera kuchitika by election kapena kuti rerun. Motero anthu amene musankha mkuluyu Enoch Chihana mukonzekere unena kuti ngati DPP mu cabinet yawo angamutenge Chihana kumwika ngati second vice president, amene munaluzanu musadere nkhawa chifukwa mukhalaso ndi mpata oti mulimbirane amene munaluza nokha pokha kutabwera wina nthawi yotaita. Koma I don't think so kuti ungabwere munthu wina nthawi yotaita chifukwa zopereka manominations zinadutsa kale. Motero ameke afunesa kuti ukhalaso kupereka ndalama kachikena kuti ya inifandikisane nawo, ayi ikhala yoti anthu omwe amene anapereka kale apitirize. Aruta continua mbali mene yoyo. Etu umo ndimene zilili. Nkhani ina imene yavuta imene ili nkamwankamwa ndionena kuti iyayi kodi Suleiman amapezeka kumene bwanji, amapezeka nawo ku inaugurations amakataniko. Suleiman ndi munthu wosusuka, ndi wosusukadi chifukwa iye yupodziwa kuti abwana ake amene ali Chakwera sakupitako. Chimene amapitirako ndi chani? Siyekayo ndaonanso mkulu wina wachenerato ndithu wavala zovala za DPP akupita nawo kumeneko. Ndamuonanso ndanuyu mumatendani mkuluyu Ty Green iso naye ndamuonanso ali jijiri akupita nawo kumeneko. Guys, inde inuyo mwaonesa kale mbali yanu nthawi yonseyi imene yakhala MCP Mbomayi DPP ili ku opposition mapanga zinthu zanu. DPP simasusuka nawo yayi, imakuyang'anirani pena kukudzudzulani kumene. Tsono inuyo chomabwirirano kuzafuna kususuka kudikiza kuba ndi chiyani? Ndamuonanso Habakuku ndi ngozi inayamba DPP inafika mmudzi mwake, uyo anakwera pasanja. DPP woye, DPP woye. Kenako uyo UTM yabwera mmuzi mwawo momwemo, wapitaso pomwepo. UTM woye. Habakuku, koma inuyo loko kukuzengezerani dziko la Malawi ili kuti ayi tufati igulitse simuthamanga kusaka makastoma inu. Inu simukakhale mgulu yosaka bayala wankulu inu kuti agule dziko inu. Fwa muone kuti mwachichirika kwambiri thala mwapita apa ndiye iyayi takuona ndithu ku stadium munali chichiri pakana mwapita nawo ku dina. Ayi zanu zili pabwino. Yetu Amalawi anzanga, pangani share, comment, subscribe kuti zambiri samakuponyeni pano pa Club Junta YouTube channel. Tili nanu limodzi mpaka na mazulo. Tupezaniso ndi video ina yabwino kwambiri ya makono. Club Junta, building better Africa.